God bless you. Mr. President. President. Sir, kisa kok kwchar di sir. Bom hai kok kwchar musu. The youth, Nang kaisa, joto ni sa rogo rogo mutai ang jolkam sa. Mwthang ko twi mano, twi mano, hamdi, mano ang twi ai ni, susto ke sobo jat. Ang sana muchungo, this is the first time any Tripura youth leader making a bold decision to go and to reach in Delhi, walking near about 5,200, 5,221.6 kilometer. I bless my dear young leader, David Murasing and others with him. Sab sabo thangnai logi le saimaya, borok bo thangbainai. Ang bono belai belai khe blessing khaio. Be honestly, you will make the new history and he's taking a decision to attain the Tiprasa Accord. Abo bo success wngnai. Jottoni thani ang norokno bo chobani koboknai. Chwng bono jottono sori kaham kwrwng khai. Ishwar bono belai khe logi rithung. Bono je Delhi sogwi yasak, sori kaham tonwi sogwi thung, bo kaisa laibuma swnam thung, ebong chwng future o bini logi tongnai. Boni bagwi bo je dino 5th July decision nawi Rajbari ni bisingtwi nokhorwi Bubagrano yakung romwi khulumwi mwtai nok brum brum nogo habwi ama mwtai Tripuri sorino todo debota mwtaino bo twi rw rwwi yakung soi phaimani bagwi ang belai khe tongmaliya, o dino ang logi rimaliya, haiphano ang uansukha, mo ani khoroksa senior okra wngwi bono ang sahos rwnani nango, bono ang teibo bwkha warthung hwnwi ang bono logi rwna bagwi tini nokhorwi ma phaikha, ang tabuk je mansak bini logi himbaino aswk hambai. Chwng chini je Delhi pedal march, chini loge Dan Sukumar tongo. Belai khe bo responsibility nai chubakha. Chini borom gwnang MLA Paul Dangsu, bo tabuk bortomano Delhi o Bubagra bai Minister of Home Affairs o rengjagwi thangjak. Bo bo belai khe help khe rwkha. Tei o constituency ni joto borok help khaikha miya o. Tei bishes khai chini MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma, youth and energetic MDC, bobo hibo hinkha, help bo khaikha. Tei miya phoro kwbangma artist rok bo khaikha, help khailaikha. Tei kwbangma lukurok help khaikha, hambai maya phoro. Kwbangma societies rok. Hingkhe o movement, chini political movement ya, o movement Tiprasani movement, o movement chini odhikar ni movement, o movement khorang khwnaya sorkar no, khorang khwnanani, mokol phiya sorkar no, mokol phiyanani movement. Hingkhe tini ni update bang khe sanai, kaising phuru no call khaikha, chini puila o chini cabinet minister, chini Animesh sir, bo kha tongwi maliya, bo minister cabinet hinkhe protocols tongo, haiphano bo protocols sobai phano o movement no logi risinai bo kha tongjak maliya hinwi bo khai tongwi sao 2 ghonta bising sok painai hinwi. Tei boni badai chini ADC ni chairman, ADC ni honorable chairman tei most senior leader, chini Jagadish sir, bo bo phai tongo tei ghonta kaisa bising sok pai, already bo khe Teliamura cross khaikha, sok painai hinwi bo saharo, karon borok jotono protocol swlwng borok, kintu protocols yang sate hai khe bai chini dopha yokya, nangkha khe jora jora o dopha no phiyok nangkha khe, dophani khorang no jodi sorkar ni thani langsa nangkha khe, protocol swbai bo movement ma khaio, protocol swbai bo chwng joto loge ma rwlaio. Hingkhe aboni bagwi no borok tini phai tongo. Hingkhe chwng tabuk thangnai puila o Korom Twisa, Kormo Twisa, Koromsora, Kormo Twisa ni Nalkata o chwng jotono Hopsa mai chalainani bebostha khaijak yang chini leaders rokni bisingtwi tei lukurokni bisingtwi tei boni pore Dharmanagar laiwi kaisa jaga ang bung kok kwsa. Dharmanagar, sorry, Kumarghat lai, Kumarghat lai kaisa chini Khithungsora, Khithungsora kamio chwng tini stay khailainai hinwi tini schedule wngkha se. Hambai.